Ónara ettefak ói tákile ducmon óle dhora. Docór laçi ekor fuza, zanone bái óna. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muazzaz samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muslim Córif ottú hádis loiyóre onorar hédmotor mazé házir óiyi. Ze hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare baáte háfiya gorónottú mana gorér. Te añárar somazor mazé añárar bútore kessú maincé baáte háfiya goré de héndilla dahá za. Óit fare ze maincé niki e ham yián goré, ítara yáto búliyóre goré de en óibo, yáto tará baáte háfiya gorónor ki hókum de yián nozané de en óibo. Toi mumin hoó de íbattú, musolman hoó de íbattú baáte háfiya nogorón sa, baáte háfiya gorón yián háram. Kiyólla buli hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jinis yiánottú bicí taakidor sáñte mana goijjé, ar baáte háfiya gorón yián cóitanor ham buli hoiyé. Te étolla buliyóre añára hádis fúniyóre añárar bútore honíkiye zodi héndilla baáte háfiya gorí de óite gile ham yiánoré torok goijjúm. Ar oinno kiyóre yó jinis yián añára zana diyúm. Ar hás goríyóre añárar ziín gura fuain cuain asé, itaráre cúñçottu dóriyoré añára torbiyot diyúm. Denáte háfiya gorónor uore, ar baáte háfiya gorónottú de asé añárar gura fuain cuaindóre mana goijjúm normir sáñte. Tará héndilla baáte háfiya goródde óite gile denáte háibolla hoiyúm. Te añára zodi endilla gorídde óite gile, endilla ekkán háram ham yián añárar zodi somazor mazé asé de óite gile yián incáallah hótom ói zaibogói. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin amol goríyore duniya yiánottú zaibolla toufik dan gorouk. Hádis óilde, عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يأكلن أحدكم بشماله ولا يشربن بها، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها. رواه مسلم. Hádis uwar rawi óilde Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, لا يأكلن أحدكم بشماله, tuáñrar bútottu honíkiye baáte naháiba, ولا يشربن بها, ar baáte nofiyíba, فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها. Kiyólla buli hoilé baáte hoón, yián cóitanor ham. Kiyólla buli hoilé cóitan hoó de íbaye baáte há de, ar baáte fiyé de. Te hétolla buliyóre tuáñrar bútottu honíkiye baáte naháiba, baáte nofiyíba. E hádis ibá al Imam Muslim rahimahullaye nizor kitab Muslim Córifor mazé riwayet goijjé. Ar e hádis ibáttu beca beci fawaid ókkol buzá za, héçe bútore ek lomboror faida óilde, denáte hoón yián wajib. Honíkiye zodi denáte háfiya gorí faredde óite gile, híbar uore denáte háfiya gorón yián wajib. Híballa buliyóre baáte háfiya gorón nan jaiz nái. Dusára lomboror mazé baáte háfiya gorón yián háram. Dusára lomboror mazé hádis ibáye dalalot gorédde baáte háfiya gorón yián háram. Tesára lomboror mazé hádis ibáye dalalot gorédde mumin hoó de híballa buliyóre, musolman hoó de híballa buliyóre, cóitainna ham gorón, cóitanor dóilla ham gorón yián jaiz nái. Cóitanor dóilla on yián jaiz nái. Yián háram. Sair lomboror ekkán hádis ibáttu faida buzá zadde, cóitan hoó de íbayó háfiya goré de yián buzá zar. Ar cóitanottu át asé de yiáno buzá zar. Allah subhanahu wa taala ye añára beggúnore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin torika mozin solibólla toufik dan gorouk. Cóitanor dóilla ónottú, cóitanor dóilla ham gorónottú añára beggúnore hefazot gorouk. والله أعلم.